Siim ja Tiima 16 parem hulka ei jõudnud, aga andsite norrakatele kõva lahingu. Millest siis täna puudu jäi? Said audid kindlasti, et küsisime vee peal nagu nende oma vigadest, mis nemad tegid, et meie ise oma side out ära ei löönud. Et, no ja samamoodi me ei suutnud nende rünnakuid pidurdada, et ma arvan, et null blokki, võibolla Tiima mõne kaitses aeras kinni, aga et, nende rünnakud on ka suht pidurdamatud. Et nii ta läks. Et sellest mängust on nagu, oli nagu kahju isegi, et need nagu mis me kaotsime, et need nagu, et noh, kaotsime, et hea mäng, aga täna oli päris kahju sellest mängust. Kuulsin tribüüni peal arvamust, et teie mäng oli väike üllatus just selles mõttes, et mitte ainult tulemuste mõttes, vaid ka mängu pildi mõttes, et kuidas ise hindad? No tegelikult ei olnud üllatus. See, noh, eks me oskame mängida, aga lihtsalt stabiilsest ei piise, et kogu aeg siuke mängupilt oleks. Kuidas selle stabiilsuse nüüd homseks selliseks saab, et vähemalt sealt alt see kõige kõrgem koht ära võtta? Noh, tuleb hästi välja puhata ennast, et täna ka oli kergelt selle füüsilisega võitlemine, et vahepeal ikka kopsu tõmbas päris kokku, et ei jaksanud mõnda pallirallit nagu lõpuni mängidagi, et tuleb puhata ja mõelda läbi peas oma asjad.